Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, гимназистар уонна үлэһиттэр! Уһун тохтобул кэнниттэн үөрүүнү кытта гимназия телестудията үлэтин саҕалаабытын биллэрэбит. Эһигини күүтэллэр интэриэһинэй сюжеттар, репортажтар уонна араас күрэхтэр. Тохсунньу 18 күнүгэр Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар «Бал юных дарований» ааспыта. Онно биһиги гимназиябыт Айыы Сыдьаайа вокальнай ансаамбыла поздравительнай номердаах кыттыбыта. Аныгыскы күҥҥэ иккис А класс үөрэнээччилэрэ Кыайыы 75 сылыгар аналлаах аһаҕас куораттааҕы Жи-меня күрэххэ бастакы степень лауреаттара буолбуттара. Биһиги итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна инники ситиһиилэри баҕарабыт. Тохсунньу сүбэ биирис күнүгэр биһиги гимназиябытыгар многоязычное образование национальной гимназии ааттаах директордар семинардара ааспыта. Бастын республика специалистара биһиги учууталларбытын кытта бэйэлэрин опыттарынан билсибиттэрэ. Гимназистар Мин саха оҕотобун үүнэр-сайдар кэскиллээхпин теманан бэйэлэрин творческай проектарын презентациянан көрдөрбүттэрэ уонна оскуолаҕа экскурсия ыыппыттара. Киэһэ ол күҥҥэ туох оскуолаҕа уларыйыахтааҕый диэн тыл, элбэх тыллаах үөрэх айарга темаҕа дискурс ааспыта. Ыалдьыттар гимназия иһин сэргээн кэлбиттэрэ уонна олус хайҕаабыттара. Тохсунньу хүрбүөс күнүр гимназистар үрдүкү сүбэни кытары гимназиятыр интеллектуальнай оонньууну ыыппыттара. Якутская городская дума 2000 детскай общественный Дьокуускай куорат организацията клуб Фемида көмөтүнэн күн повесткалаах пути сохранения родного якутского языка в условиях города Якутска. Оҕолор куорат уокуругун уонна политическай партия депутаттарын оруолларын оонньообуттара. Саамай ордук делегат ахсыс Б класс үөрэнээччитэ Охлопкова Анна. Итэҕэтиилээх араатар ахсыс Б класс үөрэнээччитэ Артемий Фаял. Туспа кэрэхсэһиини хомуйбут тутулуга суох көрөөччү Дьячковскай Егор Николаевич содержательнай доклада биһиги гимназиябыт проектный офис тойоно английский тыл учуутала. Патриот диэн кимий уруйдаан? Кини активнай гражданскай позициялаах, бэйэтин дойдутун туһугар кыһамныылаах киһи буолар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэ сүрүн тэрээһин тохсунньу сүүрбэтиэс күнүгэр ыытыллыбыт строевой көрүү буолла. Көрүү түмүгүнэн орто сүһүөх үөрэнээччилэрэ ортолоругар үһүс миэстэни ылла Сэттис А класс, иккис миэстэни ылла алтыс Б класс, кыайыылааҕынан таҕыста алтыс А класс. Бастын хамандыыр Сантаев Николай алтыс Б, бастын ырыа алтыс Б класс. Үрдүкү сүһүөххэ үһүс миэстэни ылла ахсыс В класс, иккис миэстэ ылла ахсыс А класс уонна кыайыылааҕынан таҕыста тохсус А класс. Бастыҥ хамандыыр Григорьев Айаал ахсыс В класс, бастыҥ ыры тохсус Б класс. Онус класстар ардыларыгар иккис миэстэни ылла онус А, кыайыылааҕын таҕыста онус Б класс. Бастыҥ хамандыыр Колмогоров Богдан онус А, бастыҥ ырыа онус Б класс. Кыайыылаахтары эрдэлиибит. Салгыы кэлэр нэдиэлэҕэ буолар тэрээһиннэри билиһиннэрэбит. Тохсунньу сүрбэ тохсус күнүгэр ЯКТ-РУ уонна Индрайвер агрегата тэрийээччитэ Арсен Томскайдыын көрсүһүү буолар. Тохсунньу 31 күнүгэр сыл ахсын ыытыллар ДКНГ выпускниктарын көрсүһүүтэ буолар. Олунньу алта күнүгэр гимназиябытыгар ортоку уонна үрдүкү сүһүөхтэргэ ПБГ Mobile күрэҕэ буолуохтаах. Онтон олунньу тоҕус күнүгэр КСГО күрэҕэ. Бары тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Саҥаттан саҥа сонуннары ДКНГ, Инстаграм уонна ВКонтакте страницалары кэтээн көрүн ааҕын. Эһини кытары бииргэ гимназиябыт ИГНГ News буолла. Көрсүөххэ диэри.